Thawngṭha chimtu caah thla kan cam hna lai. Hallelujah kan Pathian, hmasa bik ah na cungah kan i lawm, na min thiang hlorh in um ko seh. Na thawngṭha minung a takmi na salpa nih phuang dingin chim dingin ka pa a dir ṭhan cang. Hi na salpa hi nangmah nih na hngalhmi na thawmhmi pa a si bantukin atu caan theng te zongah dirkamh ṭhan rih law chimpiak ṭhan rih law kan Pathian a lehdang a chuakmi hi a ngaitu a theitu vialte hna kan nunnak ah nunremhnak ah cang hram seh law ṭhawnnak ah cang hram seh law fianlonak ah fiannak ah cang hram seh law thazaang a dermi hna kan ca ṭhawnnak ah cang hram dingin Thiang Thlarau nang nih thlaw kan chuahpiak hram ko. Nan kan chuahpiak cang ti kan zumh caah kan i lawm. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam Pa Pathian nung. Amen. Tuchun caan zongah kan nunnak sunglawi tukin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathian thangṭhat hi kan huam ruangah si loin kan uar ruangah si loin thangṭhat awk a tlakmi Pathian ai neihmi kan si caah a si. Pathian nih hin vel a kan ngeih caah zulh dingmi, thim dingmi hi phun hnih in a kan pek peng. Kanmah minung nih kan uar zong kan duhmi lam ah zulh khawhnak damnak kan hmu ṭhiamṭhiam. Culawng si loin sertu Pathian amah zoh in amah nun cuan in kar hlan ding kha a kan duhpiakmi a si i cu duhthimnak cu a kan pek ṭhiamṭhiam. Cu duhthimnak Bawipa nih fair ngai in a kan pekmi chungah Bawipa cu a ka sertu a si, ka thangṭhat awk a si, a ka tlanhtu a si, a ka luattertu a si tiah a thei i mah duh zong mah nuam zong si loin Bawipa duhpiaknak chungah ai thim i a thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. A ruang tampi ruangah thangṭhat rak chuah ve, hawi sinah i tel ve a duh ko nain a chuak kho lomi zong kan um lai. Bawipa nih nan duhnak an hngalhpiak hna. Nan umnak hmun ah a biathup in ruah hna seh law a sunparnak ca in hmang ko hna seh tiah hika hmun in nan kut nem tlaih kan duh hna. Hmundang ka dang state dang a ummi kan chungtel hna lawng si loin kan miphun hna zong nih kanmah nih kan theih hna lo i chawnh awk kan theih lo lio caan zongah sayapa na thawngṭha chim te ka rak ngai ve tiah an kan ti tawn. Cucu Pathian bia a rak kawlmi hna nih santlai lo tete kan dir caan zong hi an rak kan hmuh ve i Bawipa an thangṭhatnak ah kan sinah lawmhnak bia an rak chim ve tawn. Tuchun caan ah mipum nih tong hmanh hlah sih law hmun kip ka kip a ummi kan chungtel lawng si loin kan kan miphun hawi vialte Jesuh Khrih daihnak nan sinah phan seh law Jesuh Khrih min nan kut nem kan in tlaih hna. Nan umnak hmun kip ah nan hlammi cu an um ko lai nain hlam awk taktak a simi Pathian nih in umpi zungzal ko hna seh ti kha hika hmun in van chim ta ka duhmi si. Tuchun hi CBCUSA nubu caan hman chungah keimah zong thawngṭha phuang dingin caan ka van tin ve tikah hin kapkhat lei cun ka ning a ṭi dedeng nain Pathian min tein ka cohlan ve i ka van dir khawh ve tikah hin sunglawi tuk in ka ruat. Caan a ka serpiaktu kan Pathian mithmuh in ṭuan hawi a simi hna nih caan an ka serpiak an ka hoihmi cung zongah lunglawmhnak van langhter ta ka duhmi si. Tuchun ah kan dihlak i hrawmṭi si ti ka duhmi cu Jesuh Khrih thisen nih luatnak a kan pek i a thiangmi a kan siter. Jesuh Khrih thisen nih luatnak a kan pek i a thiangmi a kan siter. Kan rel dingmi hi Hebrew Hebrew kha kan van rel lai i ka hin PowerPoint ah khin kan fale nih an van rel khawh dingah ka van tuahmi si. Khi khi Mirang ca in ka van tuahmi si. Kan Lai ca in kan van rel ta lai i. Mah cu khawh cun Mirang ca kha ka van langhter te lai. A hme deuh ti. Kha si ahcun a har deuh ahcun nan thinlung tun rak rel u law keimah nih awthang ka van rel lai i Hebru cakuat dal kuanak hleihnihnak le hleilinak hleihnihnak in hleilinak kha van rel lai. Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi thengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Phung lei in a thiang lomi meheh thi le cawtum thi le khanghmi cawfa vutcam kha an theh hna i cu bantukin phung lei in an thian lonak kha thenhpiak an rak si tikah mithiang ah an cang. Cu hmanh nih cun cu bantukin a tuah khawh ahcun Khrih thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai. Zungzal hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa pe. Kannih nih Pathian nung kha kan biak khawh nakhnga santlai lomi rian kan tuah tawnmi kha chiaṭha thleidannak chung i a caammi kha a thi in a kan thenhpiak. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le ka zawn ah hin van chim ta ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Hebru cakuat kong he tawi tein van langhter ta ka duhmi a si. Hebru cakuat hi aho nih dah a ṭial hi cauk hi tiah biahalnak a um tawn i cucu a tawinak i liah cun Pathian lawng nih a hngalh ti si. A ṭialtu taktak hi aho a si an hngal lo i a cheu nih cun a biahman ning le a kal ning zoh tikah hin Rom cakuat he hrawnghrang hna hin ai lo pah dedeng i Paul zong a si ko lai ti an um nain aho set nih dah hi ca hi a ṭial ti hi an fiang lo, an hngal lo. Pathian lawnglawng nih a hngalh. Pathian nih amah thlarau in a thomhmi nih an ṭialmi a si ti kha cu el awk um loin an leh khawhmi cu a si. Hi cakuat hi mi zei sinah dah kuatmi a si kan ti tikah cun Judah Khrihfa hna asiloah Palestine asiloah Italy hna an khi hna sinah hin fak deuh in rak kuatmi le rak ṭialmi cu a si tiah hin kan hmuh khawhmi a si. Le hi cu zeidah a si ti si ahcun Rom cauk kan zoh tikah pakhatnak in a dongh tiang kan zoh tikah hin a langhnak cu Judah mi nih hin nawlbia lawngte khan an kal i Moses nawlbia tlang cungah lakmi cun Aaron chan in a phunphun in an tuak lengmang i nawlbia lawngte in an kal tikah hi raithawinak a tuahtu pa hi Moses nak zong in dawh a ngan deuh asiloah Aaron nak zong in dawh a ngan deuh. Hi nawlbia nak hin amah chungah an dawkaw nawlbia cu a tlin ti kha fiang ngai in a tlangvuak in a rak ṭialmi pawl an sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Zeitik ah dah rak ṭial a si ti si ahcun 63 in 65 hrawng ah AD ah hin rak ṭialmi siseh law a dawh tiah an rak timi a si. Aa tinh bikmi cu pakhatnak ah Khrih chungah zumh awk tlak tein um awk forhfialnak kha fak ngai in a langhter. Zeizong vialte hi Khrih chungah dawh a hram a um i a donghnak zong a um hi ti kha fak ngai in a langhter. Pahnihnak ah cun Khrih a ṭhatnak le Khrih hi dawh nawlbia thar biakam thar kan timi New Covenant cu a si hi ti kha fak ngai in a rak langhternak kha kan hmuh khawhmi a si. Pathumnak ah cun Khrih a ṭhatnak le biakam thar timi kha pathumnak ah cun Khrih chung nungmi kan si awk kha Khrih chungah nunnak chiah a si i cu a cohlang ding kan si awknak kha fak ngai in cawnpiaknak a rak kan neihmi a si. Tuchun ah a bikin kan van zoh dingmi hi hi cakuat hi a tlangpi in ṭhen thum ah an ṭhen i Khrih chungnung deuhnak ti Khrih cungnung deuhnak mu Khrih a lenhngan deuhnak a ruang cu nawlbia vialte a tlintertu cucun Moses nak zong a ngan deuh i Abraham nak zong a ngan deuh i Aaron nak zong a ngan deuh ti kha pakhatnak a langhter. Pahnihnak ahcun biakam thar kan timi a ṭhatnak biakam thar a phurtu a neitu a sinak kha a langhter i pathumnak ahcun hi ṭhatnak in lakmi forhfialnak kha a langhter i a ngan pahra in a ngan pahra hleikua in hleithum 25 hrawng kha cucu a si. Tu cu nih a bikin kan cawn dingmi cu kan chim dingmi cu biakam thar a ṭhatnak Hebru pariat pasarihnak in pahra hleiriatnak karlak hrawngah a chimmi kha a tlak vuak in tuchun ah hin van fianter i thazaang lak dingah ka van duhmi si. Pakhatnak ah cun raithawinak kan timi hi hika zawn ah hin raithawinak kan timi tawi tein van langhter ka duhmi si. Raithawinak kan timi cu pakhatnak ah kan caan, kan vawlei thilri le kan thazaang in a herhmi paoh Bawipa sin i pekchanhnak i pekchanhnak kha a si a ti. Kapkhat lei van chim si ahcun raithawinak kan timi cu kan sining dihlak i pek kha a rak si. Asiahte cu raithawinak cu kanmah nih maw Pathian kan pekmi a si, zeidah a si kan ti tikah raithawinak taktak a kan tuahpiaktu cu Pa Pathian nih Fapa in a rak kan tuahpiaktu kha a rak si deuh. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Cucaah cun Pathian kan dawt kan ti cu Johan chungah amah nih a kan dawt hmaisa ruangah a si ti. Pathian kan nih nih kan biak kan thangṭhat kan ti cu amah nih Fapa in a kan thangṭhat hmaisa i fa ah a kan kawh hmaisa i a kan cawithlir hmaisa ruang tu ah khan a si a ti tikah hi raithawinak hi kanmah nih kan vai put i kan tuahmi kha a chimmi si loin hi kan pil lio caan ah misual mi nih remnak tuah dingmi kha si loin kan kaltakmi a kan neitu kan hngalh lomi hnulei kan chittakmi a palh lotu Pathian tu nih khan kan caah remnak a rak sernak raithawinak kha Hebru chungah fiang deuh in a kan cawnpiakmi cu a si. A sullam cu van sunparnak kha sunparnak in vulei ah rat khawh a si ko nain nangmah le keimah tlanhnak hnga ding ahcun kanmah muisam loin sermi minung in tlanh a hauh caah Fapa Jesuh Khrih in remnak a rak sernak raithawinak kha pakhatnak ah a langhtermi a si. Asiahte Pathian hi pahnihnak ahcun Pathian hi khoika dah a um i zeitindah cu Pathian cu ai langh tawn? Zeitindah cu Pathian cu rian a ṭuan i zeitindah a lenngannak hi a si timi Pathian cencilhnak hmun kan timi kha pahnihnak ah van zoh ta sih law ti ka duh. Pathian umnak hmun, Pathian nih cencilhnak hmun timi ah pakhatnak ahcun ramlak i puan biakinn Israel mi hna nih ramcar chung i an rak sakmi kong kha si. Tabernacle an ti a hlan ahcun puan biakinn kha Bawipa nih an umnak hmun ah khan Bawipa kan thangṭhat lai, Bawipa cu kan biak awk a si tiah puan biakinn kha an rak sermi si lo. Pathian tu nih puan biakinn ser kha a rak fial hna i a tung a vang tiangin cuticun nan tuah lai ti tiang kha Moses sinah a rak chim i cu ning tein a tuah i cuka hmun ah cun Pathian nih keimah cuka cun ka ṭhawnnak ka letngannak he ka to lai i cuka hmun cun nan ka chawnh lai tiah a rak sermi a sinak kha Exodus 40 35 i 34 35 karlak ah khan a langhtermi a um. Cun pahnihnak ah cun zeidah a si ṭhan ti si ahcun Jerusalem biakinn kong hi a langhter ve. Jerusalem biakinn kong a langhter i siangpahrang pakhatnak a hme a ngan pariat a hme pahran leikhatnak ah a langhtermi cu cun tlangbawi kha hmun thiang chungin a chuah tikah a ti Bawipa inn cu minmei in a khat i cucaah minmei ruangah khan rian ṭuan awkah tlangbawi hna cu an dir kho lo, zeicahtiah Bawipa sunparnak cu Bawipa inn chungah cun a um a ti. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih amah nih a kan duhpiakmi biakchawnh a kan duhnak hmun ah hin amah lenhngannak in a rak langh tawn caah kapkhat lei van chim si ahcun mithurhnawm rak luh khawh a si lo ti khawh a si hnga. Asilo ahcun amah nih ṭuanvo a pekmi si lo ahcun rak i tel khawh a si lo i cuka hmun thiang cun amah Pathian he rak i ton khawh a si lo ti khi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Pathumnak ah langhtermi cu zeidah a si? Remh ṭhanmi biakinn, biakinn kong kha chim lengmang, puan biakinn, biakinn Jerusalem thar ti kha chim lengmang i Bawipa umnak hmun i ka zawn a langhter vemi cu Hakkai a ngan pahnihnak, pasarihnak relnak, pasarihnak pakuanak ah chim. Hi inn a hi inn a hmanung u sunparnak hi ti a hmasa u sunparnak nak khan a ngan deuh lai tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cun hi hmun ah hin rumnak ka chiah lai tiah ralkapbu Bawipa nih cun a ti a ti. A cung deuh ah a chimmi cu miphun hna vialte hmunkip ka kip i thideng i rian a ṭuanmi an rumnak le an minthannak vialte kha ka chuh hna lai, ka lak hna lai i nanmah sinah pek nan si lai a ti tikah hin Pathian he ai tongmi minung sinah thluachuah hmuh dingmi Pathian nun ai hrawm dingmi kan rak sinak zawn kha hi ka zawn ah nun hrawmh kan sinak a si lo i kapkhat lei van chim ahcun amah Pathian ai phuannak kha a rak langhternak a sinak zawn te kha kan hmuh. Palinak ahcun Jesuh Khrih pumsa na langhnak kha si. Hi nih hin a van langhter. Baibal cahlun chungah a hramthawk in Pathian nih amah muisam loin sermi kan si. Sermi thil vialte uktu dingah a kan ser. Sihmanhsehlaw sermi thil vialte cu kan uk maw uk lo kan ti tikah tuchun ni ahcun sermi thil tu nih ukmi kan si. Sihmanhsehlaw minung nih zeitik hmanh ah sermi thil kha kan uk kho lo. Kan tei kho lo, a thinlung zong kan thei kho lo. Sihmanhsehlaw minung in a rak langmi Jesuh Khrih lawnglawng nih pennak taktak a uk lainak ding kha tisa i a rak langhnak kha hika zawn ah a langhtermi si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a fa ngeihchun te lawnglawng kha a pek i sunparnak phun kha a si ti. Cu lenngannak sunparnak Pathian lei i a tlamtlingmi nunnak cu minung sinah phuan a si lainak ding kha Fapa Jesuh Khrih sinah a rak phuannak a langhternak kha kan hmuh khawhmi si. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Cucaah cun kan Baibal caah hramthawk in minung cu Pa Pathian sin kan rak tlau le cangka in a ngaingai tiah cun Thessalon kuat nga na Thessalon kuat khat a ngan panga nak i a chimmi thawngṭha bia kha zei rel in um hlah u a timi kha Mirang nih cun prophecies a ti. Mu thuphuan kha zei rel in um hlah u a timi kha ngaingai tak ahcun prophet nih an chim chungmi bia hi biadang nakin a ram thawk in a lianngan bik cu Jesuh Khrih chuah lainak ding kong le kan sualnak tlanh kan si lainak ding kong a rak chimmi kha zei rel lo um hlah u, a nun kha zei rel lo in kaltak hlah u ti khi a chim duhnak a simi kha hi ka zawn ah tisa pum in Jesuh Khrih a rak langhnak kha Pathian a lianngan mithmuh lo Pathian kha Fapa Jesuh Khrih ah a tom in a rak i langhnak te kha kan hmuh khawhnak a si. Cun panganak ahcun the Church of Christ timi Pathian biakinn kan timi Korin khi zei kan ti la Korin kuat khatnak ngan pathum 16 17 ah kan hmuh i Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah cun ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si a ti. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. A hlan vei kan rak ruah lio ah puan biakinn kan rak timi kan ruah ahcun kan caah a har tuk men lai. A hlan sining kan rak zoh i Pathian kuang kan timi le nawlbia pahra kan timi vialte kan ruah ahcun kan caah a har tuk men lai. Ka a tlin zong an rak tlin khawh taktak lo caah. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih nih a kan timi cu Peter sinah khan zeidah a ti ti si ahcun hi fapa hi aho a si nan ka ti dah? Ka pawngkam ah an caan zeimawzat ka hmang cang i zeitindah an ka hmuh ning si ka chim hnik u a ti hna. Vei ah prophet pakhat khat a si ko lai an in ti tiah a chim lio caah nannih nih teh tiah bia a hal hna. Tuchun ni caan ah nifatin kan nun ah hin Jesuh Khrih nih asiloah Pa Pathian nih hin ahodah na si tiah kan hal hlan ah hin ahodah ka si ti hi ka hngal hna seh ti a duh zungzal mi kan Pathian a si. Jesuh Khrih in a rak ka lang kha Jesuh ah va bunh ding a si lo. Thlarau in kan sinah ai phuang vemi a rak si cangnak tu kha Pathian a tingco cangmi nih cun ahodah Bawipa cu a si ti kha tuchun ah kan cawn. Worship kan timi cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si a timi kha thinlung lei i putmi pekchanhnak lei a si lo. Bawipa nih a kan pekmi Khrih thlarau in amah nun ah i pek tu khi Bawipa nih a rak kan cawnpiakmi a si i cu nunnak in Bawipa cu ahodah a si ti kan fian hnu ah ahodah ka si ti kha ai ruat ṭhan ve ding kan rak si. Nangmah nih kei tham cu vei ah ca zong ka thiam ṭung lo, fale cawnpiak zong ka thiam ṭung lo na ti lio ah khan Jesuh Khrih nih cun ka fa tiah an kawh. Hallelujah! Jesuh Khrih nih cun rocotu na si tiah kan kawh. Pathian nih nang cu ka thisen in kan tlanhmi na si. Ka biakinn thiang na si. Nangmah thisen in nung ding na si ti lo hi ka thisen in kan thlen cang tiah a rak kan timi kan rak sinak kha hi ka zawn ah na langhtermi a si. Cucaah cun kei tham cu tiah kanmah derthawmnak kan i chawnh lio caan ah khan Pathian lei cun Fapa Jesuh Khrih kan pek i a thisen in tlanhmi na si, nangmah na si ti lo hi, ka fa dawh na si hi, rocotu dawh na si hi, mi sawsawh na si lo hi. Daithlang in a to ding na si lo, na duhmi paoh in chim ding le nunnak hmang ding na si lo ti bantuk i a rak kan tinak kai ka zawn ah a langhtermi si kha. Paruknak ah vancung biakinn a ti. Revelation Biathlam 15 pariatnak ah biakinn cu Pathian sunparnak le ngannak meikhu in a khat i ti. Vancungmi pasarih nih hremnak pasarih an tlinpimi a dih hlan tiang ahohmanh nih biakinn chungah an lut kho lai lo a ti. Cucu zeidah sullam si? Pathian hmunthiang cu a sawsawh a rak si lo. Tuchun ni caan ah hin vancung kal khawhnak hnga ding ah nangmah le keimah nih kan fimthiamnak phun in kal khawh ding a rak si lo. Biakinn thiang luh khawhnak hnga ding ah Jerusalem thar luh khawhnak hnga ding ah kanmah an si lo. Zumh bu tein Jesuh Khrih zumh bu tein nun a hmangmi lawng nih luh ding phun a rak si. Zeicahtiah mithianghlim nih an chonhmi hmun a si. Amah zong hmun thianghlim a si caah cu hmun cu mah duh paoh in mah program in ser khawh phun i hmanmi luh khawhnak zalonnak kha a rak si bal lo. Bawipa nih biapi tuk ah a ruatmi a rak sinak kha langhter. Jerusalem thar hika zawn ah hin Biathlam 21 pahnih pathumnak ah cun khuathiang Jerusalem thar kha Pathian sinah vancung in a rung ṭum cu ka hmuh a ti. Va ngei lai ngaknu nih a va ton dingah aa ṭamh bantuk khan aa ṭamh e a ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah hin kan nupi le kan va le an san tlaih lo ah khan si lo. Va neih lai ahcun a si khuh chung ten e va ka nei cang la kan ti le khi inn lei i ṭam sawsawh kha kan i lungsi ti lo. Kan thlalang men kha kan i lungsi ti lo le make up dawr theng te ah kan va kal le kan mui kan thlen dih dawh taktak in kan um. Pakhat pa nih nan monu cu ai dawh maw dawh lo hme an ti le Kawlram ah a hmaan takmi si mu. Ai dawh le dawh lo ka thei lo a ti. Ziah hme an ti le tanak kha na hmai khuh peng le kai fiang lo a ti. Khuh chom ṭamh chom lawng te kha kan rak si cu. Le cu ta cun Pa Pathian nih amah sunparnak biakinn thiang luh khawhnak hnga ding ah cun Nifatin in nungak nupi ṭhi pa nih a ṭhit lai dingmi mo bantuk tein a thlarau nun tu in rak ṭamh peng si kha a rak kan timh piakmi a si. Nangmah tein nai ṭamh ahcun na thlan a chuak lo ṭhan lai. Kan nungak pawl an mittlang hna an van i suai le an ṭah ah khin an thinphan tukmi cu paua te na ken cia le hi tete hin van i hnawh ding hmanh an siang lo hi tete lawng an ti. Zei ruangah ai rawk la ti an phang. Lenglang mah nih khuchom ṭamnak paohpaoh cu ni ni khat ah a rawk ṭhan lengmang. A rawk ṭhan lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Bawipa he kan tlonlennak ding hmun, Bawipa he kan i tonnak ding hmun cu zei kan chung nun taktak thlarau cu kanmah nih ṭamh phun kha si lo. Kanmah nih bawmh khawh phun zong kha si lo. Amah Bawipa tu nih nifatin in a kan thenhhlimh piak i a sunparnak hrawmhchommi hmun mithiang ah a rak kan sernak kha a langhtermi a si. Hallelujah! Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin zeidah a si? Raithawinak kan timi hi Pa Pathian tu nih dawh a kan tuahpiakmi a si cu. Stewardship kan timi hna hi a ngai tak ti ahcun cu tluk i a liannganmi a lamkip in Bawipa nih a tlinh cangmi cung i kanmah nih Bawipa kan i lawmhnak te i a lamkip i kan va cawl ceu khi dawh si ko cu. Chim awk a tlak lo. Tahchun awk a tlak lo. Ka ba tuk ti awk a tlak lo. Vuivai awk a tlak lo. Bawipa nih a tuahmi dawh a lianngan tuk hi. Cucu dawh hrawmh kan si cuahmah hi ti kha van langhter ta ka duhmi si. Pathumnak ah tlangkawm phun zong in hihi van kal ta sih ti ka duh. Cu biakinn thiang ah cu nun nei cangmi kan si khawhnak hnga ding ahcun nangmah le keimah kha Pathian nih a sunparnak caah hrawmmi kan si. Kan pum in Pathian sunparnak caah langhter kha rak kan duh. Zeizong thil vialte uktu ah sermi kan rak si. Adam sualnak ruangah uk khawh nemmam cu kan sam te hmanh i kan uk kho taktak lo cu si lo mei? Kan mit le kan hna te te hmanh i kan uk kho lo, kan kut hi kan uk kho lo le atu mino nih keimah thok in kan har cemmi cu kan van tho le i hmu fiang sasai loin phone theu kan banh ko cu. Kan kut kan uk khawh lo ning, kan caan kan uk khawh lo ning, kan thinlung kan uk khawh lo ning, cucu khuaruahharmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih uk hna seh ti a kan duh. Raithawinak taktak cu Matthai a ngan paruk 33 ah Pathian dinnak le a pennak kha kawl hmasa law na herhmi dang cu an chap chih lai ti tu kha rak si. Tuchun ni caan ah kan nun dihlak, kan kut, kan ke, kan mit, kan zeizong a cawlmi cu chap chih dingmi meicia chawva thluachuah kha kan dawi. Sihmanhsehlaw kan hmuh lo tikah, nan hmuh lo tikah nan thin a tawi i nan i si a ti, nan i vua hetchet tiah nan buai a ti. Nan hmuh ko na i nan zoh ko nain nan hmu kho lo a ti. Thla nan cam kho lo ko nain leh nan si lonak cu nanmah nih nan duhmi tlinnak ceu ah in nan ka sawm ko cu a ti. Keimah duhmi ka pennak caan thla cam u le hei na nunnak hi hmang law na herhmi taktak cu keimah nih kan chap la cu a ti. Hallelujah. Cu nunnak cu a kan cawnpiakmi si. Tuchun ni caan ah cu nunnak a neimi kan rak si khawh nakhnga dingah kan pum sunparnak Pathian a pe khomi kan si khawh nakhnga ding pakhatnak ah timi cu nu le pa sualnak he kaltak bak dingah a kan fialmi si. Hi ka zawn le bang ah cun ai chap hoi le homosexuality pa nei khat umṭinak te hna hi ai chap hoi cu extra. Kawlram ah leipuai timi cu rawl ei lawng ah kan hmuh rua le hi ka hin cun nu le pa sualnak zong kha leipuai bantuk an kan chapmi cu nu le nu umti, pa le pa umti zong kha a kan chap chih hoi cang. Khakha zeitindah nu le pa sualnak kong ah a kan cawnpiak ti ahcun Korin kuat khat a ngan paruk a hme 18 ahcun nu le pa sualnak kha rial ko u. Sualnak dang nih cun mi hi a pum kha a hnursuang lo a ti. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak kha a tuah a si a ti. Sualnak dang nih cun nangmah te lawng na va sual ko a poi lo. Nu le pa sualnak nih cun kan hrin lai dingmi kan cikawr vialte chungah khan hnawmnak Pathian chiatserhnak ka ti ahcun phundang a si lai caah nangmah le keimah nih thluachuah innka kan khar sual lai ka phan a um tuk. Thluachuah innka khengtu kan si. Kan thinlung duh hiarnak men i kar hlang ding ah rak kan ti lo. Pa Pathian nih fapa kan pek i a thianhlimnak a biakinn nun hrawmh cangmi kan si caah nang le kei nih kan nun in Bawipa sunparnak ca tuah kan hman dingmi kha a kan cawnpiak. Pahnihnak ahcun sualnak kha na pum chungah uk hlah seh a ti. Rom ngan paruk a hme 12 ah a chimmi cu cucaah ti thi a mangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah seh, pumsa duhnak kha i zolhter ti hna hlah u a ti. Pumsa hiarnak duhnak kha nanmah nih nai thim sual a si ahcun Fapa Jesuh Khrih na caah raithawinak kha zeitindah kan ti kun ne lai? Kan tinco lo a si sual hnga maw? Na tinco ko a si ko bu ah Bawipa ka thangṭhat kan ti kan kaa nih thangṭhatnak mun a kal ve ko nain mi hmuh lonak ah kan sual ṭung ahcun Pathian hmaika ah hei lih raithawinak a tuahtu kan si lai cu. Cucaah cun kan raithawi nun hi mi hmai ah maw si Bawipa hmai ah dah a muimi raithawinak do a tlami raithawinak a si ti kha vei a kan duhpiakmi van langhter. Pathumnak ahcun nan pum cu raithawinak nung bantukin i pe u ti. Roma ngan 12 a hme pakhatnak pahnihnak ah cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak pan in i pe u. A rian ah khan aa pumpemi le cohlan awk a tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak cu a si, a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Religious biaknak minung cu kan tam tuk nain Pathian nih a duhmi biaknak taktak hi ka mun i nungmi raithawinak bantukin aa pemi nun cu kan rak thawm tuk. Mi zeimaw cu a ngai tak tiah thla kan cam ah hin kanmah duhnak tlamtlinnak hnga dingah zuphiatnak ca dingah thla kan cam. Kan tlangval pa nih a kan dawtnak hnga dingah thla kan cam. Kan nupi le kan pasal he kan i dawtnak ca dingah kan tla. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw cu nakin a ṭha deuhmi Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa Pathian he ai ṭhen kho lomi kan si kha kan i hngalh i amah he nunṭinak ti tu ding kha closer to God, amah Pathian he i naih te um tu kha kan thlacamnak ding a si zungzalmi cu a si. Kan raithawinak kan i ken dingmi cu a si. Tuufa i ken a hau ti lo, laileng ken a hau ti lo, caw i ken hau ti lo. Fapa Jesuh Khrih ah voi khat ah zalak in a kan thawipiak cang caah cu Jesuh Khrih raithawinak biakṭheng ai hrawmmi a si cangmi nih cun zeidah a si? Bawipa tu ah khan kan i beh i Bawipa chung tu ah khan abiding in Christ, amah chung tu ah kan nunnak kan chiah tikah hin Bawipa nih ṭuanvo a rak kan laknak kha a langhtermi a si. Palinak ah cun taksa tuahsernak kha that ko a ti. Hika zawn ah hin Korin Kolosa ngan pathum panga cun nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pumsa duhnak, nu le pa sualnak te hna dawhcah loin umtu khuasak te hna, hurnak te hna, thin ṭhat lonak te hna, hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk a si. Hakkauh hi siasal biaknak pakhat a si, a ti. Ka Pastor Van zong nih hakkauhnak dotu si ṭha bik cu zeidah a si ti kha peknak nun hi a si ti. Peknak nun kan ti popoh ah hin phaisa pek lawng hi a si lo. Zeidah a si ci? Atu i raithawinak nun. Vei nih Salm catialtu nih a ti bantuk maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah, ka sining vialte amah hi thangṭhat tuah tiah amah le mah ai forh bantuk khan kan nun dihlak hi a lamkip in kan lu a simi Khrih lei ah ṭhang ding in ai pe dingmi kan rak si tu kha a kan duhpiakmi a si. Cu vialte tei khawhnak hnga ding ahcun amah chungah kan zaam lengmang a hau. Phungthluk bia chungah a kan cawnpiakmi cu saveh a kan cawnpiak. Saveh nih amah nih zeihmanh tuah khawhmi a nei lo a ti. Sihmanhsehlaw thil ṭihnung a theih, thawng lian a theih le ṭihnungmi thlirhannak a theih poah ahcun a hngalhmi cu ka himnak cu lungkua a si ti kha a hngalh caah lungkua a tli zungzal a ti. Cucu zumtu hna kan nunnak a si. Tukforhnak nih a kan chem tikah, a kan hranh tikah, harsatnak kan cung a tlun tikah nangmah in na dir kho lo ti kha Bawipa nih a kan hngalh caah keimah sinah an rak ra ko ti. Come to me. Keimah sinah an rak ra ko u a kan ti lengmang mi kha kan sinak kha a langhtermi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin nangmah le keimah nih vulei a si caah harsatnak cu kan tuar taktak ko lai nain vulei ka tei cang a tinak kha khoika zawn ah dah kan i lak kun ne lai. Lungthin tak i surrender kan tuah i Bawipa kan fuh tikah an dawh Bawipa a cawl cu. Nangmah nih ka tuah khawh ko lai ti nai ruah pengnak pin lei ah khin a cawl tawntu bawmtu Pathian a sinak kha ai phuang tawnmi a sinak kha hika hmun ah a langhtermi a si. Kha hika in panganak ahcun na milun sinak kha i phoih a ti. Na thuam kha i phoih. D.L. Moody nih a chim tawnmi ka chim pah lengmang i van nolh ṭhan ka duhmi cu ṭhatnak kong hi ka ka zong nih tampin ka chim lengmang ko la ti. Keimah zong ṭha dih lakin a ti. Minung tampi nen kei cu kan ti le kan i vel hui le Laimi keimah papuar kedil kak san tlai lo kan ti le na kedil kahpi le ti van sawh ahcun a hlirh i ai hlirhmi miphun kan si cu. Sihmanhsehlaw ngaingai ti ahcun san kan santlaih lonak hi thlarau in aa hmumi kan si ahcun Pathian a kan fuhter. Hallelujah. Thlarau in mi chambau kan si hngal kha Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak a biapi tuk hi a rak dirpi mi a si. Na chambaunak kha nangmah le nangmah cu nai hmu kho bal lai lo. Bawipa kha naih law Bawipa nai ton tikah cun mi tlamtling lo na si khan hngalhter lai i amah hmai ka nun an hmuhter lai. Tuchun ah kan fanu Mary nih Bawipa hi ka caah a ṭha timi hla a sak lio ah khan ka nun a ka thawk. Khika khin hawi lakah ka ṭhu nain ahohmanh kan hmu hna lo. Bawipa dawtnak lawngte nih ka nun rian a ṭuan ka mitthli a luang. Bawipa ṭha tuk. Chin miphun kan caah na ṭha tuk. Tuchun ni caan ah nangmah le keimah caan dawh a ṭhat tuk cu. Kan chim lengmang mi Moses nak in a lian deuhmi Jesuh Khrih dawh kan pek cu. Aaron nakin a lian deuhmi Jesuh Khrih kha kan pek. Raithawinak ah mirum hna nih an rak hman tawnmi caw thau thau thisen nakin a sunglawi deuhmi fapa thisen a pekmi kan si, hrawmhmi kan si. Cucaah cun kanmah lei i kan rak i zuamnak vialte kha si ti loin Bawipa mi chambau ka si ti i amah tlamtlinnak chungah amah raithawinak thisen chungah thlenmi kan rak si kha a biapi tuk ding a si. A thiammi nih an kan cawnpiak i hitin an ti: Thisen thlenmi a si ah, kal thlenmi a si ah, thin thlenmi a si ah, zeitik hmanh ah thlen bak khin a za colh lo ti si. Si an pek hna. Kal thlenmi si ahcun hi na kal hi nangmah ta dawh a si hih tiah ruah khawhnak hnga dingah si kha bawmtu an pek hna ti si. Thisen thlenmi zong nih atu i na chungah ummi thisen hi nangmah ta dawh a si hih ti bawmtu dingah si a um i an pek hna. Din peng a hau an ti. Cu bantuk cu a si. Tuchun ni caan ah kan nun hlun, kan thisen sual ruangah Bawipa he aa ṭhen cangmi, zeitik mah sual man thihnak chungah kal dingmi kha Fapa Jesuh Khrih nih Calvary tlang chungah kan thahpiak i a thawh ṭhan nun hrawmhmi kan si. Cucaah cun kanmah a tuah kho, ai thenh kho kan si lo caah kumkhat voikhat thenhnak nih vawleicung sermi vialte nih zawh ding a si lo caah a dawtnak lian Fapa Jesuh Khrih a kan peknak hi kan cohlan tikah amah he i tonnak biakinn thiang ah kan nun cu hman a duh caah, ser a duh caah, sunparnak hrawmh a kan duh caah na thuam ṭhing cu kan hlonhpiak cang hi, keimah thuam hi rak i hruk a ti. Kha Biathlam pathum chungah kan hmuhmi cu ha zeidah a si? Ka rum ngai na ti, zeihmanh na nei lo. Keimah sinah puan rak i cawk. Khua ka hmu na ti, nai phorhlaw sihmanhsehlaw na mit nih zeihmanh a hmu lo hi, na mit a caw hi keimah sinah si rak i cawk a ti. Cucaah cun inn ka hram ah ka dir i innka kha ka kingh. Ahohmanh nih innka an kawn ahcun ka lut lai, ka hrawmh, ka rawl ka hrawmh hna lai a ti. Hallelujah! Cucu Fapa Jesuh Khrih hrawmh cang kan sinak kha fiang tein a langhter i cu Fapa Jesuh Khrih a nun, a rawl kan chungah a nun tikah cun a sunparnak caah hmanmi kan si. Bible cathiang pakhat te van rel ka duhmi cu Johan ngan pariat 32 ah ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak nan si ti. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai ti. Hallelujah! Ha nifatin kan nunnak ah Pathian bia tampi theih a ṭha maw ṭha? Pathian hla tampi sak a ṭha maw ṭha? Sihmanhsehlaw Mathai a ngan 7:24 ahcun ka bia i ka bia thei i a nunnak ah ai nunpimi cucu lung cungah inn sami mifim pa bantuk an si ti. Zeiruangah harsatnak a tlun tikah harsatnak nih a tei ti lo. Bawipa sunparnak ca dingah fek tein a dir zungzal ti kha kan cawnpiakmi si. Bawipa thisen ruangah miluat kan si cang. Raithawi piak kan si. Kan pum kha biakinn tiang ah hman a duh. Kan nunnak kha sunparnak caah hman a kan duh. Surrender tuah hna sih law amah fuh ko hna sih. Inn ka ram ah dir in ka kiking. A inn ka kingnak ka dawtmi ka fale cu ka chimhhrin hna ka kawh hna ti. Aunak aw hi kan hngalh ve i kanmah nunnak dihlak kha kan duhnak lam le a kalmi si loin Bawipa le kan kal tikah hin Bawipa sunparnak caah hman kan rak si tawn. Cucaah cun Khrih thisen ah hin luatnak, miluat a kan siter i zeidah a kan siter? Mithiang zongah a kan cantertu kan Pathian a si. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan chim khawhmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.